Good morning. This is Srimad Bhagavatam, 6th Canto, 7th chapter, text number 34 and 35. おはようございます。今日は34節35節を言っていきます。Sukadeva Goswami continued, when all the demigods requested the great Vishwarupa to be their priest, Vishwarupa, who is advanced in austerities, was very pleased. He replied to them as follows. Shri Vishwarupa Vacha Vigaditam Dharma Shilayar Brahma Varcha Upavyayam Katam Nu Mad Vido Nata Lokesar Abhiyachitam Pratyak Ya Yasi Tachishya Saeva Swarta Uchate. Wow. Vishwarupa replied, O demigods, although the acceptance of priesthood is decried as causing the loss of previously acquired Brahminical power, how can someone like me refuse to accept your personal request? You are all exalted commanders of the entire universe. I am your disciple, and I must take many lessons from you. Therefore, I cannot refuse you. I must agree for my own benefit. Did you read that one in Nihongo yet? Haribol? Haribol? はい、ごめんなさい。解説はまだです。プロポートはまだです。Okay. The professions of a qualified Brahmin are Patan, Yajan, Dana, Pratigraha. The words Yajana and Yajana mean that a Brahmin becomes a priest of the populace for the sake of their elevation. One who accepts the post of a spiritual master neutralizes the sinful reactions of the Yajamana, the one on whose behalf he performs the yajna. Thus the results of the pious acts previously performed by the priest or spiritual master are diminished. Therefore, priesthood is not accepted by learned brahmanas. Nevertheless, the greatly learned brahmana Vishwarupa became the priest of the demigods because of his profound respect for them. シラパパネの解説です。資格のあるブラフマナの職業はパタナ、パータナ、ヤジャナ、ヤージャナ、ダーナ、そしてスワティグラハである。ヤジャナとヤージャナという言葉は大衆の成長のために大衆の僧侶になるブラフマナという意味である。何々の地位を受け入れる人は自身のためにヤギを行う人、ヤジャマーナの罪の反動を中和させる。こうして僧侶が行った以前の敬虔な活動の結果は軽減される。故に僧侶であることは学問に精通しているブラフマナは受け入れない。そうであるにもかかわらず、学問に精通している偉大なブラフマナ、ビシュバルーパは三神たちを尊敬してやまない気持ちから彼らの僧侶になった。フィニッシュ。Om Agana Timirandasya Gananjana Shalakaya Chaksturamilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Mano Bhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rup Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavam Scha Shri Rupam Sadrajatam Sahagana Raghunatanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Cha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschachade Satarane Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Siddhanta Saraswati Namane Namo Varshavanavi Devi Dayataya Kripabdaye Krishna Sambandha Vigyana Dayane Prabhave Namaha. Namo Varshavanavi Devi Dayataya Kripabdaye Krishna Sambandha Vigyana Namaste Gauravani Shrimurtaye Dinatarane Rupanuga Viruda Apasadanta Dvanta Harane
Namo Gorakishoraya Sachit Vairagya Murtaye Vipralambara Padambujayate Namaha. Namo Bhakti Vinodaya Sachit Ananda Namane Shri Gora Karuna Shakti Rupanuga Varayate Gora Vir Bhave Bhume Stvam Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarvabhauma Jagannataya Te Namaha. Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhubhye Vacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Namo Mahabharanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tashe Namaha. Panchatatmakam Krishna Bhakta Rupa Sarupakam Bhakta Bhataram Bhaktakyam Namami Bhakti Shaktikam. Jayatam Sudatopangor Mama Mandir Matergati Matsarvasya Padambojo Shishi Radha Madana Mohano Divyad Kalpa Drumada Shimadrat Nagara Singhasanastho Shishi Radha Shila Govinda Devo Prestali Be Savyamano Siman Rasa Rasaram Bivam Shivata Tatastitaha Karshan Veno Sanar Gopi Gopinatha Shiyestunaha. He Krishna, Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Garim Tat Kripa Tamaham Bande Shri Gurundina Tarini Idam Bhagavatam Nama Purana Brahma Samitam Uttama Shloka Charitam Chakara Bhagavan Rishi Nishayasaya Lokasya Danyam Swastaya Namaha. This Bhagavatam is completely spiritual and it is for the benefit of everyone. このシリババーガタム記は完全に精神的であり、全ての人に恩恵があります。 So the Brahmana, these six things, Patan, Patan, Yajan, Yama, Yajan, Yajan, and Prichikita Dana. We'll go over that. このブラフマナというブラフマナはこの3つのことですね。今おっしゃったようにゴールがあります。 Patana means to become a learned scholar. パタナっていうのは熟達した学者という意味です。 And Patana means to become a qualified teacher. 次の言葉っていうのは先生という意味ですね。資格のある先生という意味です。 And they become expert in worshiping the Lord and the demigods, Yajana. はい、神々たちを崇拝することができる、工夫ができるということが次のゴールです。 And they teach others how to do this worship. そして他の方々にそれを教えることができる。 Yajana. ヤージャナ。 And they qualify to be bona fide to accept donations. 次は寄付を受け取ることの資格が Pratigraha. ティグラハ。 And they distribute the donations in charity. そして次はその受け取った寄付を全ての人に配る。 Dana. Dana. Dana means charity. So Krishna says in Bhagavad Gita in chapter 18 that these things should never be given up. Charity and tapasya. バガバテギターでクリスチャンがおっしゃってますね。チャリティーっていうのはやめるべきではないとおっしゃってます。 Some say that renunciation means you give up that also, but he said they should never. It's just done in different ways. これは決してやめるべきではないとおっしゃってます。 But even a Brahmana who has all the disqualifications and all the qualities of a Brahman, he can't be a guru unless he's representing Krishna. ブラフマンはそういういろんな質がありますけれども、クリスチャンの代表者となるグルとなることができないかもしれないとおっしゃっています。And
Guru na sashat Vaishnavo Supacha Guru. Can't become a guru or a father or a mother or a teacher unless you're representing Krishna and can liberate your students or your kingdom or your children. 精神指導者や両親やですね、教える立場にある方になるっていうことは、ちょっと隠れづらかったんですけど、そういう立場の方々っていうのは、And Vaishnava Swapacha Guru. クリスチャンの代表者として。Even if someone is a Vaishnava, even if he's Swapacha, he's born in a family of dog eaters, he can be a guru. たとえ犬食いの家系に生まれたとしても、その方がバイシナバであれば、グルになることができます。精神指導者になることができます。That was stated by Devahuti after, Kapila was preaching to her. これはカピラデーバがデバフーティに語ったことにからよるものです。That doesn't mean he continues to eat dog, but he came from that so-called very low birth. っていうのは、続けてその犬を食べたりというそういうことではなくて、悟りとしてその福い家系に生まれたとしてもということです。So there are devotees who come from dog-eating families. 犬食いの家系に生まれたとしても、献身者であって、and they become even pujaris, or they become great devotees. They can do yagya. そしてプジャーリーになってですね、偉大な空行を行うことができる。Because of chanting the holy name. というのはハレクリシナマントラを唱えるから、聖なる名を唱えるからです。Devahuti says that anyone who's chanting the holy name. どなたかがハレクリシナマントラを唱えるということは They did in previous lives. They've done all the yagyas, they've done all the tapasya, they've done all the pilgrimages, they've done everything to come to that point of being able to chant the holy name of the Lord. それは前世でですね、聖地に巡礼したりとか、苦行したりとか、お布施したりとか、そういういろんなことをもうすでにされてきたということです。So we have to, around devotees, be careful. 私たちは周りに献身者、ここには献身者がいらっしゃるので、注意深くなければいけません。Because anyone who's devotees that are taking initiation, that are actually rendering service, they're more than just chanting. They're very exalted souls. ただムハンマドをされるだけでなく入門を授かってそして奉仕を実践されている方々っていうのはもうとても高度な敬愛者だからです。特別な敬愛者だからです。The Padma Purana says Sat Karma Nipano Vipro Mantra Tantra Visharada Avaishnavo Guru Nashashat Vaishnava Swapacho Guru. That an impersonalist can become a qualified Brahman, have all the cleanliness and doing all the different things exactly right that a Brahman has to do. パラマプラーナにありますようにブラフマナという人たちがあらゆる浄化とかをですねやったりとかそういうちょっと飛んでしまいました。そういうことができるかもしれませんか。So in the Vedas, there's guidelines for everyone what they're supposed to do and what they're not supposed to do. ベーダのガイドラインによってですね指導にはですねこれはしてはいけないこれはするべきだっていう指導があります。So just like Krishna says twice in Bhagavad Gita, pravittim cha, nivrittim cha, that they don't know what they're supposed to do and they don't know what they're not supposed to do. That's the common people. バグバッドギターに2度も言及されてますが、クリスナがもう普通の方々というのはこれをするべきであるとこれをするべきないということが分かっていない。So depending on what your occupation is, there's different laws and more things. ちょっと分かりづらかったけど違う法によってちょっとごめんなさい分かりませんでした。So for the Sudra, there's not so many things. シューダはそんなにたくさんはいません。
But for the Brahmana, there's many, many detailed things. ごめんなさい。シューダにはそうたくさんはありませんけど、ブラハにはたくさん指導があります。You know, which way you face when you're eating, which way you face when you go for the toilet, which way you face when you're sleeping, and so many things. どういうふうに寝るべきかとか、どういうふうにそういった細々なね、指示があります。And if they miss any of those things, then they'll have trouble. もしそれをちゃんとしなかった場合は問題が起こってしまいます。For the Kshatriya, there's a set of rules, you know, how they're supposed to act. クシャトリアっていうのはこういうルールがあって、こうすべきだっていうのがあります。And for the Vaishya, just like in the material laws, if you're working in the factory, you don't have to know much legal, you don't have to know laws very much. バイシャの階級の方たちっていうのは、そんなに工場で働いたとしても、そんなに法律に関して知っていかなければいけないということはあまりないです。But the owner of the factory has to know so many laws. でもその工場のオーナーという方たちはもうその法律に関してよく熟知していかなくてはなりません。He has to know the tax laws and the import laws and the export laws and how to pay the workers. He has to know many, many things that the workers they don't have to. 税の払い方とか、その輸入とか輸出に関することとか、そして労働者に関する必要な法律ですね。そういうことを知っておかなければなりません。So still it's saying that even a brahmana who perfectly knows all these things, he can't be a guru unless he's a devotee of Krishna. ブラハマのそういったいろんなことをよく数口していたとしても、クリスチャンの敬愛者でなければなることはできません。And a devotee of Krishna, even though he's not perfectly, all these other things, he can be guru. クリスチャンの敬愛者であれば、そういったことが完璧でなかったとしても、グルになる、精神親しになることができます。Because the real Brahminical qualification is according to one's activities, and the main activity is to serve Krishna. 一番重要な活動っていうのはクリスチャンに使えるっていうことです。Now there's a famous story, I don't know who it was, Agastya Muni or one of the famous sages. 有名な話です。有名な聖者ですが、名前はちょっと。はい。He took as disciple only brahmanas. 彼は弟子をブラハマナからしか受け取りません。And one boy who wanted to be a disciple, he approached this guru and said, I want to study in your ashram. 一人の少年が彼から入門を受けたいと思ってアシュラムに住んで奉仕していました。So the guru asked him, what is your caste? そしてグルが尋ねました。あなたの階級は何ですかと尋ねました。So he said, I don't know. 私は分かりませんと弟子になりたい方がおっしゃいました。So he said, ask your mother, she'll know. そしてじゃあお母さんに聞いてくださいって。You know, who's your father? 父親は誰かということを。Because he'd never met his father. 彼は父親に会ったことがなかったからです。So he asked his mother. そして母親に聞きました。And the mother was a maidservant. 彼女はお手伝いさんでしたが。And she said, I don't know either. I've had many men. 私はよくわからないんです。たくさんいましたからとおっしゃいました。So the boy went back to the guru and told him, my mother doesn't know either. She's like a, professional woman. グルに弟子になりたい少年がいました。いや、母はわからないと言いました。So the guru said, you are Brahmana. あなたはブラハマナですと言いました。Because you're honest. っていうのはあなたは正直だからです。That's the qualification. So それが特性です。Most people, they wouldn't want to admit that they had, their mother was a woman like that. 大体の人がお母さんがそういうことだとあんまり
And they would make up a story. And that's no good. それはまあよくありません。 We heard one story, there was one company and the boss was an old man. 一つの会社で重役というかボスの方はとても年老いた方だったんですか？ The owner オーナーが So he said, he called all the junior executives and he said, I'm going to choose who will take my position when I retire. たくさんの重役たちを集めてください。誰が私の後を継ぐかっていうのを決めたいのでっておっしゃいました。 So they were surprised because they were juniors, but 彼らは驚きました。 so he gave everybody some seeds. で、彼はその皆各に何かを送りました。 And he said, you take these home, you plant these seeds, take care, and then in 1 year come back. 種を与えてですね、これを1年間育ててください。そして帰ってきてください。 So they all did that. で、彼らはそれをやりました。 And one man, he was, he planted, he got fertilizer, he got the grow lights, he did everything, but nothing grew. 一人の人はそれされたんですけれども、うまく育たなかったとおっしゃっています。 And he heard all the others talking about how theirs was growing so nicely. And でも他の人たちは自分の種はとてもよく成長しているとか話されてまして。 and he just kept trying. でも彼は続けて成長させようと頑張っていました。 And the time came to, to go in front of the boss again and show him. 例えばボスの前に集まる時が来ました。 And he was embarrassed. He told his wife, maybe I shouldn't go. They're going to just kick me out. I couldn't succeed. Nothing would grow. で、彼は思いました。私は何も成長させることができなかったら、行くべきではないかなとか思っていました。 But the wife said, no, you have to be honest. でも妻は言いました。いや、でもあなた正直であるべきです。 So he went. そして彼は今、ボスの前に来ました。 And he took his, and everybody, they had many different kinds of flowers, and everybody had very beautiful ones. で、みんな他の方たちはとてもそれぞれのきれいなお花を育てて咲かせてまして。 And then when it came to him, he told the boss, he said, I tried and tried, but nothing would grow. I'm sorry, failure. 私、一生懸命育てようとしたんですけど、何も育つことができませんでした。 And the boss then, he told him, he made the announcement, and he said, this guy, John, he's going to be the next boss. そしてそのボスは言いました。このジョンが次のボスになりました。 So he was surprised. 彼はとても驚きました。 And then the boss said, the seeds that I gave, they were burnt seeds. この社長ですね、ボスですね、は言いました。これはもう終わってしまった種というか、それを渡したからだとおっしゃいました。 So impossible for them to grow. そしてから育つのはもう不可能です。不可能だったんです。 So we know all the people who grew something, they cheated. They used different seeds. そしてすべてのみんな育てて人は騙した嘘ついたということだったんです。 He said you were honest. で彼はあなたは正直ですとおっしゃいました。 So because of that honesty, you can be the next boss. だからその正直さによって次の社長になることができます。 So that's a lesson. それ Similar. が教えですね、レッスンですね。 That's the truthfulness is a 正直さですね。 param dharma. 宗教の原則 Topmost dharma is truthfulness. ダルマですね。宗教の原則として。 So that's very important. それとても重要です。 So then Lord Chaitanya said, Kiba Vipra Kiba Nashi Shudra Kenayoi. Ye Krishna Tattva Veta Say Guru Hoy. That anyone, if he knows the science of Krishna, it doesn't matter what his birth is, or what country he comes from, or whether he's good looking or learned or anything. If he knows the science of Krishna, then he can be guru.
シューチャータにおっしゃいました、シュックリしての科学を知っている方っていうのが、そのどういった学問があろうが、美しくあろうが、そういうことではなくて、重要であると。And Lord Chaitanya also said everybody become a guru. そしてシューチャータにおっしゃいました、すべての人がグルになることができる。He said that was one Brahmana, Kurma Brahmana. クルマ・ブラハマナという方がいらっしゃいましたが、And he had been, for some time, he traveled with Lord Chaitanya. 彼は時々シューチャータと旅に出ました。And then when Lord Chaitanya was moving on to another part of the country, this Brahmana said, I want to give up my household life and travel with you. シューチャータが時々、他の国に、行くときにですね、彼は私は家族生活を絶ってあなたと一緒に来たいと言いました。And he was very qualified. で彼はとても質があります。But Lord Chaitanya said, no, you stay home. でもシューチャータはおっしゃいます。いや、あなたは家にとどまるべきです。And whoever you meet, Yadedeke, Tadedeke, Krishna, whoever you meet, wherever you go, tell them about Krishna. どこにいようが誰かに会ったときにそのクシュクリシナについて話しなさいとおっしゃいました。And this way you become a guru and you save your country. そしたらあなたがグル精神書士になってあなたの国を守ることができる。You invite people to your house, you have kirtan, you teach Bhagavad Gita, you give them prasadam. そしてどなたかがですね、バガバタギタに語ったりとか、プラサダムを与える、皆さんに与えることによって、So that's an important lesson それがとても重要です。that Lord Chaitanya gave. Everybody, you become a guru, but チャイタにおっしゃいました。あなたがグルーになって、精神書士になって、that means you teach about Krishna. それっていうのはクリスチャンについて他の方に教えるということです。So here this Vishwarupa, he's very qualified for this job they're asking. They're asking to be the priest of a yajna. このビシュバルパっていうのはそのベーダの首に関してとても熟達していまして。So he's accepting it, although generally a Brahmin doesn't want to do that because you lose some of the. ブラマの大体はそういうことを受け入れませんが。Because when you do the yajna or you're the priest, you get sinful reactions from the object of the yajna. そのプリスト不義をすることによってそういった罪の行いの反動を受けてしまう。So he accepted anyway because he said the demigods are senior to him; they're superior. 神々は彼からすれば先輩だったわけですけど、とにかく彼はそれを受け入れました。And so he took the job. そしてそれを彼の務めとして受け入れました。So it's there's many things we learn from Srimad Bhagavatam. そういった形でシリマラバタクのいろいろなことができます。So then this story becomes very interesting as it goes on. But そしてここに興味がある話が続いていきます。So Brahmana will become a priest, for the benefit of the people. ブラハマはそのプリストで祭司になってその他の方たちの恩恵のために。One will take disciples, even though they take some karma, for the benefit of the world. その弟子たちからのそのカルマを受け取って、それは全世界の恩恵のために。Many, they don't want to take that risk. They want to get away from society and get out of the material world. そういうリスクを負いたくないと。But like Prahlad Maharaj, he said, I don't want to go back to Godhead until everyone else goes first. プラダ・マハラジはおっしゃいました。私は神の国に帰りたくないのみんなを連れて帰るまでは。So that's the exalted consciousness of a Vaishnava. これがバイシナバの特別な意識ですね。意識です。Like Vasudev Datta, バスデバだった。
follower of Lord Chaitanya. シュチャタニャの He told Lord Chaitanya, you know, you liberate everybody, あなたは皆さんに解放させることができる。 and I will stay and accept, if you think they're too sinful to get liberated, let me take all the bad karma and let everybody else get liberated. 彼は言ったんですけれども、とても罪深い人たちのカルマを取るまでは私がそれを全て受けますとおっしゃいました。 So that's the most, exalted consciousness. それがとっても特別な特質すべき質です。 So Lord Chaitanya was extremely happy with him. そしてシュチャタニャはとても喜びました。 And it said he's like some kind of incarnation of Prahlad. 彼はもしかしたらプララードの化身かもしれないと。 Lord Chaitanya said, just by this desire that you have, everyone in the universe will be liberated. こういう意識があるかっていうのはことによって全ての世界が解放されると。 But Krishna, you don't have to suffer the karma. Krishna would never want the devotee to suffer. シュクリシュナは敬愛者が苦しむのはそういうお望みではないわけですから、あなたはそういうことにその方に関して苦しむべきではないとおっしゃいました。 But the devotee will, take on a lot of difficulties in order to preach. It's not, it's troublesome to preach in the material, especially in Kali Yuga. カリユガでの説教に関してはでも敬愛者は大変なこと困難を受け入れます。 Practically no one's interested. 大体がほとんどの方が興味を示さないわけですが、 There's a lot of difficulty. たくさん難しい困難があります。 We make a temple in order to preach, a place where people can come. 寺にっていうのはたくさんの方がクリスチャンのことを学べるためにあるわけで。 So building a temple, getting the money to get it started, that's not easy. たくさんお金を集めてですね、お寺を建ててそういうのはとても簡単ではありません。 Maintaining is even more trouble. もっとそれを維持するっていうのはもっと難しいわけです。 Maintenance is the mode of goodness. 継続するっていうのは徳の良しです。 The mode of passion, ignorance, that they're either creating or destroying something, but the mode of goodness, they're just keeping things. 劇場と無知っていうのは作っては壊すということですけれども、徳の良しっていうのは継続するということです。 If we're going to worship deities, then we have to, be very regulated and clean. And 清潔さを保って、そして規則的に神像ご神体に奉仕するということですね。 so it's tapasya. それは苦行です。 If we want to distribute books, and then, there's dealing with so many people that don't like you, or, we have to print books and translate. So much endeavor has to be done. 本配りに関してもしっかりで誰とか説教しているときに誰とかが自分のことを嫌っているとかですね、あとは本を翻訳して出版する。 So the majority of yogis or something, they don't want to bother with all that. They just want to liberate themselves. So they go into the forest or they go in the mountains. ヨギはそういうことに煩わされたくないので、一人での森に行って瞑想すると。 Or they get cheated and think that, just by a little meditation or something, they can perfect their spiritual life. ちょっと分かりづらかったですけれども、その精神セックスに疲れて彼らはちょっと分かりませんでした。 So this is, science. それは科学です。 The science of bhakti yoga. 敬愛に関しての科学です。 And that's what Bhagavad Gita is all about. それがバガバッドギター、そのことに関してのバガバッドギターがそのことに関して説明しているわけです。 In the beginning, there's chapters karma yoga and jnana yoga, but Krishna is always hinting at bhakti. 最初はカルマヨガから始まってですね、いろいろな言及があって、そして最後にクリスチャンがおっしゃりたい時のバクティ、敬愛奉仕のことです。 Gradually, it looks like he's stressing bhakti, and then gradually he really does stress it. 徐々にですね、徐々にその敬愛奉仕に向かっていくと。
he's saying Bhakti Mam Abhijanati Yavanyas-chasmi Tatvataha. Only by bhakti can you approach Krishna. 敬奉心だけによってクリシュナにアプローチすることができる。Manmana bhavamad bhakto. Think of me. Think of me. 私のことを考えなさい。The mind is always busy, so it has to be thinking about something. 心はいつも忙しいのに何かに関して考えてっていうことをしています。Different Mayavadis will say think of nothing, but then you have to try to figure out what is nothing. 無神論者たちは無っていうことをよく言いますが、その無っていうのは何かっていうことを考えなきゃいけない。So Krishna says it's troublesome to try to think of nothing. It's impossible. 無に関して考えるってことはとても難しいというか問題というか。The scientists, they also say everything comes from nothing. 科学者もいます。無から全てのものがやってきたとおっしゃっています。It doesn't make any sense that from nothing came something that became something else, but they say that. それはなんかこう、無から何か全てが来るっていうのはちょっとこう説明がちょっとついてないわけです。They don't want to accept a person. 彼らは人格っていうのを受け入れたくないわけです。Even Indra, he couldn't accept it that this little boy could be his supreme lord. He's a devotee, but he got very puffed up with his position. 主インドラは自分の立場に傲慢になっていたので、この小さな少年が最高人格最高していることを受け入れられませんでした。And then he became very angry. 彼はとても怒りました。Because they didn't do his worship. 彼のその崇拝をやめたからですね。Krishna is saying just worship me, but if someone else says that, then they're really in trouble. クリスチャンは私を崇拝しなさいとおっしゃいましたが、他の人に関してはそれが。So he tried to, he was angry at the Vrijbasis and he was going to destroy everything. すごく怒ってですね、全てを破壊しようと、ブラジャーの全てを破壊しようとしました。And he sent his rain clouds that are usually for the end of the universe and flood the whole universe. もう全てを使ってですね、雨を降らしてですね、すごい。So for a little while it was devastating and all the Vrijbasis were panicking and they all cried to Krishna, help us. でブラジャーの人たちはもうとてもパニックになって、もうクリスチャン助けてくださいってことになりまして。So Krishna picked up Govardhan Hill and said, everybody come underneath you. そしてクリスチャンはゴーバルダの丘をもうちょっとこう持ち上げられて、そして皆さん救われました。So that space under Govardhan Hill became big enough for everyone, all the cows and all the families and all their wagons and everything to very comfortably be there. はい、ゴーバルダの丘が大きくなってですね、すべての牛たちとか家族のみんなを救うためにそういうふうに大きくなりました。And it was very beautiful, like a heavenly planet. それはとても美しい天界の惑星のようでした。And everybody was in ecstasy because they could just look at Krishna all the time. そしてみんなそれぞれがとてもエクスタシーになりましたというのは、いつも好物になりました。いつもクリシュナを見ていることができたからです。And Krishna was also very happy to see the Vrijbasis all the time, all the gopis and the cowherd boys. ブラジャーの方たちをずっと見ることができていたから。And the whole area, even though so much rain was coming, it didn't flood because Krishna just, by his mystic power, just evaporated as soon as it hit the ground. とっても大雨が降ったんですけれども、それは洪水になることはなりませんという、クリスチャンが神秘的な力を使ってですね、そういうことを食い止めていたので。And no rain came in under the hill because some kind of wall came up. そしてその雨がそっちゴバダの丘の下にところに来ることはなかったです。And Indra was throwing thunderbolts at Govardhan Hill. And インドがなんかダンボートでゴバダの丘に送ったんですが。I don't know if in Japan we have the hailstones when big chunks of ice, ice balls come down in the rain. なんか日本にあるかどうかわかりませんけれども、ちょっとわかりませんでした。なんかちょっとわかりませんでした。But here it wasn't just balls of ice, it was big chunks, big, huge, like boulders of ice falling down. And
But Govardhan was feeling it like flower garlands. なんか、あ、そっか、雪だるまが雪がどんどん落ちてくるとか、そういうことでしょうか。でも、その5番のところは、花のなんていうんですか、塊が落ちてきました。Because he was in ecstasy, that his hand was, Krishna was touching him. というのは、ゴバルダが恍惚になったわけです。というのは、クリスナが触れてくれていたからです。So he wasn't heavy. He became very light. He was floating. それは重たくなくて、とても軽くなりました。So for Krishna, of course, Krishna could hold up anything, but, クリスナなんでも、持ち上げることができますか？ So this is Krishna, and it's hard to recognize これがクリスナです。because he's acting like a little boy, playing with his friends. ちっちゃな少年としての遊戯を楽しまれていたので。Then Indra understood, and then he apologized and made beautiful prayers. そしてインドラは、自分の過ちを悟りまして、そして美しい詩を捧げました。So it's not easy to recognize an advanced devotee either. そうだからですね、発達した敬愛者を見極めるというのはとても難しいです。Especially in this day and age, we don't have much intelligence, but also, people may not look like we read about another Rupa Goswami or something. で、私たち知性がないわけですし、ルーパ・ゴスワミからのなんていうんですか、教えを吟味する力もないとおっしゃったのかな。But one should overlook, just like the Ganges, they advertise it's the most polluted river in the world. で、よく宣言されますけど、ガンガ川が、一番汚染されている川だとか、宣言されますが。And it's true, there's so much dirty things that are put into the Ganga, dead bodies and sewage. But still, the faithful people, they want to take bath every day. でも信念のある人たちっていうのは毎日ガンガでも空母します。And many people drink only Ganga water. そしてたくさんの人はガンガの川からの水しか飲みません。They filter out the dirty things that are floating in it, and then the water is always pure. そしてろ過してですね、調べるといつもガンガの水っていうのは純粋ですっていうことがわかります。So that's, the common people, the materialists, they think it's the dirtiest river, but it's actually the cleanest. 一般的な方々そう見て汚いと思うんですけど、実はとても純粋な水です。Of course, it's very offensive that the people are throwing so much pollution into the Ganga, and they'll have to suffer for that. もちろんそれはとても侮辱的なことです。ガンガにいろんなものを捨てたりとかですね、汚くするっていうことはそれによって反動が来ます。Sometimes people compare ISKCON to the Ganges. 時々人はイスコンとガンジス川を比較します。So Ganga, as she flows, other water flows into the Ganga. 他の川がガンガに流れ込む。And that water is coming from all kinds of different places. 他の川っていうのはいろんな他のところから来るわけです。That are not pure, but when it enters into the Ganga, it becomes Ganga water. そしていろんなところから来て、その時は純粋でないわけですけど、ガンガにたどり着いた時には純粋になるわけです。And if it flows out through some other way, then it's not Ganga water anymore. そしてまた枝分かれして別のところにまた行った時に、そしたらまたガンガの川ではなくなるわけです。水ではなくなるわけです。So if someone comes into ISKCON and starts to follow the practices, and no matter what their background is, they become purified. だからこういうことですね。イスコンに来られる前にはいろんな背景があってですね、いろんなところみんな来るわけですから、その時は純粋なわけじゃないんですが、イスコンに来ることによって純粋になるわけです。They become worshipable brahmanas, better than a brahman. 崇拝されるべきブラハマナになるわけです。So that takes faith to understand that. それは信念が必要です。それを理解するのには。Faith is very, very important. 信念というのはとても重要です。
throughout the Bhagavad Gita and the Bhagavatam we hear, if you hear this, repeat this lila with faith, if you chant with faith, if you then you'll get so many spiritual benefits. 信念とともにシリバーバータの読む信念とともにハレクシマハマッタを唱う。そうするとたくさんの恩恵が来ます。Accepting initiation, it's not just some social function. It's with faith in the Guru and faith in the Parampara, and then we connect to Krishna. Without faith, we don't connect. 入門っていうのはその外面的なことではなくて組織的なことではなくてですね、信念とともにグルを受け入れてすることによってということです。ちょっと違ってます。Ashadadana Purusha Dharmasyasya Parantapa Prapyamam Nivartante Mrityu Samsara Varmani. This is chapter 9, verse 3. If one doesn't have faith, they can never attain Krishna. They'll birth and death again and again. 9の3にあり9の3にありますように信念がない場合はまた生と死の繰り返しに巻き込まれてしまうと。Faith means trust. You have to trust in something that you can't really see. 信念というのはトラスト、信じることです。Trust is very powerful. So, like amongst the devotees, when we all trust each other, then we become very powerful. 信頼するということはとても重要です。敬愛者同士に関してでもそうするととても力強くなります。In a football team, there's a coach. The players have to trust the coach and do what he tells them. フットボールのチームでもですね、コーチに関して信頼すると、そうするととても強いチームになるわけです。I don't know too much about it, but I know, like, if I watch a football game, soccer we call it in America, it just looks like they're just running around. 私はあまりそういうことフットボールサッカーですかに関しては詳しくないですが見ているとただなんか皆さんそれぞれ走ってるように見えます。Or a basketball game, they're just running. バスケットボールに関してはなんかみんな走ってるっていう感じに見えますが。But they have all kinds of plays, and somebody gets the ball, and they say, "Okay, number 7 or number 50," and everybody knows what to do, and they all. でも背番号7、15、ナンバー15とかですね。それはこうしたらこうなるっていうことを分かりながらこう走ってるわけです。And nobody can say, "No, I want to do different." There's no time. いや、私は他のことがいや、こうじゃなくて他のことがしたいなとは言わないわけです。They have to trust the coach or the leader. コーチを信頼して、コーチの指導されるままに、手方のままにこう動くわけです。And in Kali Yuga, everyone is suspicious of everyone, and everyone thinks that they're being cheated. ちょっと分かりづらかったですけど、カリユガの兆候としてですね、ちょっと分かりづらかったです。So it's hard for people to have faith and trust in anything in Kali Yuga. だからですね、カリユガの人々は信じて信頼するということって難しくなっています。We see that so many things that turn out to be bad, so many people. っていうのは、いろんなことが悪い方向に行ってるからです。But if we study Bhagavad Gita and we practice, and we automatically understand that, yes, this is. でも私たちはバガバッドギータを学んで、実践することによってそういうことが分かってきます。Then, if we're very fortunate, we can learn to cry for Krishna, like Advaita Acharya did. アドバイターチャーがなったようにクリシュナを理解することができるとおっしゃいます。Like the gopis did. ゴピーがそうだったように。They're just crying all the time after Krishna left Vrindavan. When is he coming ゴピー back? はいつも泣いていました。クリシュナがブラジャから去ってからですね。So but when you're thinking of Krishna like that, it's the highest form of ecstasy. そのようにですね、そういう感じでクリシュナをいつも思うということはとても高い恍惚です。But before we can feel separation, we have to know Krishna. We have to know something. 惜別を感じる前にまずクリシュナを知らなければいけません。Then it can come to Yugaitam Nimeshena Chakshusha Pravishainam Shunyaitam Jagat Sarvam Govinda Virahename. For Lord Chaitanya, every moment, it was like 12 years.
出張隊の宿舎をしたからありますように、一瞬が12年のように感じられると出張隊におっしゃってます。When he was first going to Jagannath Puri, he saw the top of the temple from far away. 彼がですね、最初にジャガナトプリに来た時です。ちょっと遠くからお寺を見た時にですね。And he started running towards the temple. そしたらもう走っていってですね、お寺の方に。He so much wanted to see Jagannath. もうジャガナトをもう拝見したくてもバーッと走っていったわけです。But it seemed like the temple was just getting farther and farther away the more he ran. でもなんか彼を走っているんですけど、なんかお寺がもっと遠のいていくように感じました。So he was running more. でもっと走りました。And he finally got there. So そしてお寺に着きました。the gopis, they criticized Brahma because their eyes blink, and while they're blinking, they couldn't see Krishna. ゴピはブラハマの、ちょっとこう批判しましたっていうのは目がですね、一つしかなく、二つしかなくてThey said there's a defective creator そしてまばたきするときにクリスナを見れないと。 because there were eyelids, and there shouldn't be. They should be open all the time. いつも目は開けているべきですし、まばたきするときにクリスナを見えないからですね。Now we know from science that we blink so many times that you never notice that you're blinking. 科学者が今発見してますけれども、たくさん私たちはまばたきしているわけです。But the gopis noticed that they couldn't see Krishna for that. 私たちまばたきしてるっていうのはあまり意識してませんけども、ゴピはそれを意識してそうブラマンにこうちょっと苦情を置いたわけです。 So if we get really attached to something, then we feel, if we lose that thing, we feel separation. もし何か執着してそれをなくすときにずっと辛い思いするわけで。 Okay, arigatou gozaimashita. Today is Sunday. I hope we have a super Sunday. 今日は日曜日ですね。 There's a nice book by Konteya Prabhu, Super Sunday. カンテイヤプロブのスーパーサンデーっていう本があります。 You know, how to make your Sunday feast something nice. どうやって日曜祭を素晴らしくするか。 So there's drama is one thing very important. ドラマを演じたりですね。 Some sort of entertainment for the people. エンターテインメント皆さん好きですから。 An interesting lecture. 興味深い講義。 Not too short, not too long. 短すぎるなく長すぎることなく。 You know, really nice kirtan. とても良いキルタン。 And really nice prasadam. そして素晴らしいプラサダム。 And, you know, dealing with everybody as a person. ここの人をもうパーソンとして個人として見ること。 Greeting all the guests and, you know, ゲストに関してようこそという気持ちですね。 honoring them because Krishna sent them, so they're very special. そういうクリスナがその方たちを私に送ってくださった方ですということです。 So let's, you know, try. Make it better and better. And the temple's very clean and decorated, and everybody's in a good お mood. 寺を清潔に保ってきれいに飾ってですね。 Okay, so I don't know who's connected today. Oh, Increase. Ganga Devi, Harinamananda, ISKCON Japan, Mohini Murti. Okay, any comments from the Peanut Gallery, or any reflections, whatever that is, or はい。 comments? 質問とかリフレクションとかありますでしょうか。 I saw Vaisheshika and Sachadev and Jagannath Puri. 私はバイシャシカさんとバシュプロブとサチレプロブがジャガナプリにいらっしゃるのを見ました。 Sachadev was doing a japa, the part I saw anyway. He had talked about japa, and then people were commenting. Vaisheshika was talking about Advaita Acharya. バシシカプロブがアドバイタチャーリーについてお話しされてるとか。 I couldn't see the audience. I didn't see Ami Adara, but I know that she's there. 宮田さんはじめ聞いてる方がちょっと見ませんでしたが。 So the world now, we're connected everywhere, but 今世界は世界でつながっていますね。世界中つながっています。
but we can make any place the spiritual world by, focusing on Krishna and chanting the Holy 私たちはシュクリシナに意識を向けることによって世界を精神世界に変えることができます。Name. Even Tokyo. 東京でさえも One of our devotees from India is a big businessman. He came to Tokyo a few times. 一人のビジネスマンのインドの方が東京に来られた時に He said it was Maya's world headquarters. 東京というのはマヤの中心地というか Maya's main office. メイン Tokyo. 一番中心のところだとおっしゃいました。 The whole world is Maya. We've come here to get away from Krishna. And some places are especially suitable for getting Krishna. 今、世界情勢は結構ですけれども、特にクリシュナを忘れることに関してとても熟達している場所というのがあります。 So if you're trying to preach in Tokyo, you get special mercy from Lord Chaitanya. そして東京でご説教を試みるということはとても特別な慈悲があります。In Japan, if somebody will just take a free mantra card, it seems a really wonderful thing, This is a very special person. 誰かが取ったということ自体も特別な素晴らしいことで。 Other places, the devotees go and so many people buy books and they join and dance in the kirtan and harinam. 他の場所に行くとですね、すぐハリナマにジョイントしてダンスしたりとか、すぐ本を受け取ったりするとか、そういうことがあるわけなんですけれども。But even if the people don't consciously seem to notice the kirtan or something, the soul is benefiting. どなたかがみんなそんなに分かってなくてハリクリシュナのキリタンを聞いたりしてもとても魂にとっては恩恵があります。 So we have to thank the devotees who are joining in Japan. That's very special. And Lord Chaitanya arranges that devotees take birth in all kinds of places, in dog-eater families, in Japanese families, in Russian families, so that there's devotees everywhere. シュチャチャが特別なそういうご計画をされたわけです。国に生まれようがロシアに生まれようが日本に生まれようがですね、いろんなところに敬愛者が生まれてきているわけです。Because someone might think, well, I'm Chinese, I'm Japanese, I can't do this, or I'm, whatever they are, we can't do this. But then if they see people from their same country doing it, then they can think, oh, I can do it also. できないかもしれないとか考えるかもしれませんけども、他のところでやってるわけですからできると思うように、日本人の方々はそういうふうにね、そういうふうに特別に生まってきたわけですから。Because just like everybody in the false ego, they think, my country's the best. 偽の自我でですね、私の国が一番だと。Devotees will often say, my country is the most degraded, these people can't be devotees. でも敬愛者はよく考えてくるわけです。私の国が一番とっても良くないと、人々はすごく堕落している人が考えるので。My people are too lusty, they can't follow the rules. 私の国の人々はとても情欲が強いので原則を守ることができないとかですね。But then when they do follow the rules, when they see somebody, they think, okay, I can do it also. でももし誰かが守っていれば、私もできるんじゃないかと皆さん思うわけです。So when preaching, we have to share our experience, how we, 説教というのはそれを皆さんとシェアするわけですね。分かち合うわけです。どうやってこうなってきたかということを。I remember when I was first in Japan, I don't know why Krishna benedicted us, but quite a few people joined, 最初私が日本に来た時どうしてここに来たのかなと思いますけども、何人かの人が参加して。And we had Harinam all the time. Everybody was very energetic, they were. そしてハリナマをいつもすることによってとてもみんな幸せで。
they were real Japanese hatarakimono. 本当の日本人は働き者ですね。 And I was going to Hong Kong 日本に私はそれから行きました。 sometime. And Tamal Krishnaraj was there, and he had invested so much energy, and he brought devotees from America, and they were doing so many things. タマルクリシナゴーメンそこにいらっしゃったんですけども、とてもエネルギーにあふれていて、そしてたくさんアメリカから権威者が来られていまして。 But nobody joined. でも誰も参加しませんでした。 And Tamal Krishnaraj was something, he liked things to happen fast, you know. He was really クリシナ frustrated. ゴーサミは早く結果が出るっていうのが好きですね。 He told me, you can't believe this place, you know, and he's describing all the things he did. なんかちょっとわかります。 So there was some Chinese were coming, they had yoga class. 中国人の方がヨガクラスに来られました。 And one girl, she was a little, you know, a young girl, a little bit, you know, 若い女性の方が来られて。 silly. But I was preaching to her, you should join, you should join, you should join. そして私は説教したわけです。あなたは参加すべきですと。 And then she joined. そして参加しました。 And then in a short time, quite a few others joined. そしたら他の人も参加しました。 There has to be someone to show the way, see. まず最初に誰か道を示すべきですね。そして他の人がそれに従って入ってくるわけで。 So we have to tell people, this is easy actually. それ簡単です。 That's what Krishna says, it's easy and joyfully performed. 簡単で喜びにあふれた活動ということですね。クリシナご主人は。 Okay, so Atsama Sabetana Kinshin Shinyo Shishi Guru to Ganga Sabetana Sunday Feast Ki Jai. We have a Indian house program today. インドのお家で今日プログラムがありますか？ We had small Harinam yesterday and the day before. 私はちっちゃいハリナムがありました。 But few people took books. 2人の方が本を A few people at least smiled at us. You know, that's a very big event. Big event in Japan. 喜んでいました。 And we didn't get kicked out. 誰もキックアウトされませんでして。 Krishna, it didn't get cold. Krishna was helping us. Okay. Arigatou gozaimashita. Minasan ganbatte. Hare Krishna. Hare Krishna. Gauranga. Gauranga. Nityananda. Nityananda's appearance day is coming up in the 9th. Next week. Wednesday. Nityananda's appearance day, so that's a day for big public chanting. その日は外で唱える日、大きな日にするべきです。 Finding all the jagais and madais. ジャガイとマダイを救うために。 It's easy to find them. There's everybody. どこでもジャガイマダイがいるわけですから見つけるのは簡単ですが。 Even nowadays, the brahmanas and the monks or whatever, they're drinking or eating meat. You know. いわゆる僧侶とかいう方としてもお酒飲んだりお肉食べたりするわけで。 Okay, Ganga, thank you. Today you were rested up or something. ありがとうございます。 No trouble. Okay. はい。Minasan Guru ganbatte. Maharaj? Yeah. Yesterday I cooking class and 30 people, students coming and everyone offered Krishna and chanting. I saw the picture. It looked really wonderful. They like, Yeah, the cooking class, right? yeah, Cooking classes are very powerful. much offer. Yeah. Interest. Cooking classes have made a lot of devotees. So one way you can even preach in the university, because they'll let you do a cooking class, but then in the cooking class you can teach them to offer and everything. Not religion, it's cooking. Arigatou gozaimashita.
りがとうございました。頑張って。かびちゃん、グルマハラジケイジャーイ。じゃあ、 Finding more and more ways to catch people. Okay, Mohini does her dance workshop, and many people come for that also. モ And ヒ then ーさんがダンスのクラスしてたくさんの方がおられます。そして山根さん、昨日でしたが、30人ほどのご見クラスたちの盛況でした。そして皆さん、クリスチャンに捧げしたいわけ Okay, ですね。どうもすいませんでした。ありがとうござい Please ます。 forgive any trouble I'm making. Thank you very much, Guru Maharaj. Can't help it, my conditioning. Haribo. ハレクリシュナ、Thank you very much. ハレクリシナ。